guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe. jancuk lewat jancuk. Ayo setan, sayur anjing. Pak RT tolong Pak RT, gua tobat, gua sembahyang, ampun. Masuknya sampah, keluarnya sampah. Laki-laki sih ya, mulut kayak pantat. Kita lanjutin besok PS-nya ya. Kadet. Kan udah gue bilang, udah maghrib, lu kenapa nggak pulang, entah? Lu jangan saya deh. Ya gue gampar mulut lu. Jangan sentuh aku. Jangan panggil aku anak kecil, Paman. Jangan dulu, jangan. Dan ini ngelek jaringan Telkomsel macam tak. Ikan kontol. Iya. Basah, ampun. Hasilnya sampah. Gue tampol lu. Sekali lagi lu iseng-iseng gue lu. Kok nggak ada, anjing hilang, goblok. Dikecapin kontolnya, dicampur peler. Diam, Mbak. Tuh, gua kata dia apa? Jangan, budek. Dawat anjing, dawat. Gila anjing, gila goblok. Bye lonte, gue mau ke atas. Berantem lo sama gue, mendingan sini lo. Baso tahu anjing, baso. Bacot lu monyet, begitu aja takut. Kontol! Bangsat! Anjing! Astaghfirullahalazim. Anak kecil, pulang saja. Aku jijik sama Mas. Aku benci. Aku jadi duta sampo lain. Hah? Aduh, bem, parah. Ada bapak-bapak, teman-teman. Sahur. Woi, kontol. Sahur kontol.